ʻOna. Fakalata atu. ʻIo, foʻi kai sapasui he ʻaho ko eni. ʻAlu ki ai mo e kālike, sinisā, onioni, ʻio. Soia ʻo fai mo ʻosi ʻeku kiʻi katau kana. ʻO meʻa mai, share atu ʻetau kiʻi polokalama. Love you people. God bless you and have another beautiful, awesome day. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻa e fakakoloa Sāpate ko eni, pea ke tau kai pē mo fiefia ʻEiki, angalelei, ʻofa he kāinga mo e kakai kotoa pē, ʻoua fakalangake, ka tau fiefia pē he ʻEiki. ʻIo, ʻofa au he ʻEiki. Pea ʻoku ou nofo lata he ʻEiki ʻi he kotoa neongo e meʻa kehekehe he māmani. ʻOku ʻuhinga pē ke tau fiefia. Mo tau loto ʻofa. Mo tau ʻofa ki he ʻEiki, he ko e meʻa te tau aʻusia puleʻanga, tau kai pē mo teuteu ki he puleʻanga hēvani. ʻIo, ko e ginger garlic mo e onioni, teu pē ke ʻano suiʻi eni. Sapasui eni he ʻaho ni. ʻOfa atu, mālō.